Isaks tuleb kasvada. Tuleb kuulata oma sisemist häält, et aru saada, millal on õige aeg haarata kontroll oma elu üle. Tuleb küsida endalt ilma igasuguste tingimusteta, et kas ma tahan saada isaks, kas ma olen selleks valmis, kas ma tahan perekonda ja lapsi. Ja kui see vastus on jaatav, siis tegelikult hakkad sa alateadlikult juba selle kallal töötama. Ja tuleb olla tähelepanelik, sest inimene, kellega koos sa seda teed, võib olla sul nina ees. Ma sain oma esimese lapse 32-aastaselt ja tagasi vaadates ma võin julgelt öelda, et mu elu seisis ühe koha peal umbes 5 või 6 aastat enne seda, sest et ma venitasin oma noormehe elu liiga pikaks, arvates, et isaks saamine lõpetab peo ja paneb kraanid kinni, aga tegelikult on see vastupidine. Uue olukorraga harjumine oli minu jaoks tegelikult väga raske, sest et lapse kasvatamise asemel tuli mul hakata ise ennast hoopis kasvatama. Isaks saades ei kaota sa tegelikult mitte midagi, vaid see, mis sul on, omandab uue väärtuse. Ja õige aeg isaks saada ongi siis, kui sa julged endale tunnistada, et sa oled selleks valmis.